Kalimantan Barat terjadi angin yang lumayan gede banget, dan ini aku sumpah takut banget. Nih aku ada beberapa rekaman videonya, simak yuk. Sumpah coy, anginnya besar. Tuh, towernya mentiung-mentiung. Sumpah ini awalnya udah mulai gelap coy. Aku mau anuin kamera dulu. Towernya tuh lihat ya, kalau kamu lihat bener-bener tuh bener-bener mentiung-tiung gitu towernya. Udah aku mau masuk aja lah, makin gede hujannya. Anginnya juga makin deras tuh lihat. Oh my god. Oh my god. Kalau kalian lihat tuh di sana ada pantai ya. Dan ini besar gue. Ampun. Ini sumpah anginnya, coy. Tuh, lihat. Lautnya juga, ombaknya sangat besar-besar sumpah. Aku khawatir nelayan yang di sana, semoga baik-baik aja ya. Jadi kesini tuh cuma jarak 20 meter aja gitu, udah sampai laut. Semoga kalian yang di sana juga baik-baik aja ya. Tuh kalau kalian lihat awannya gelap banget. Dan sumpah ini anginnya kencang banget.